Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, ’nduikeu zi 29 tingkum 2024, ’ntak mai tingchua, kedeirei ’nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Thoubal District ge ’ngkime keloreime mina hangkatbe zi Laishram Prem kacheubepeu ze police sipaime ramme ne kapchat ’ndibe ziegene Joint Action Committee, JACme ne total shutdown ’nchat kak 24 tew ra hangge lat kai ze, tettibe ’nduikeu zi 27 hegi ’nchat 6 ge tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai chige justice pei ra hangge, zaine nîmnime mina hangserukme je ’mpat kai dai ra hangge kie ze demand tew lei ze sa lei. Zai Manipur Imphal East ’ngkime kiebe bam ge Kukime gu hênamkiangna sipaime ramme ne ’ngkime kelome ramme je ’nggi ze gimi kahekapbe ’nchat 6 sau gai lu ze ’nzenai kam mai ge hekap chu kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai mi gimi ze Kangpokpi Hillside ’mbia ne Kukime gu hênamkiangna sipaime ramme ne ’ngkime kelome ramme je ’nggi ze kapkeu ze zaine bomb ramme paikeu lei ze kacheu de lei. Ka'nggibe bam ze Sanasabi, Shanti Khongbal zaine Yangyangpokpi area ge lei ze sa lei. Zai chige ma'nsapaume local news reporters mina hangkat kahezam lei ze kacheu de lei, gimi chi pechu deitau bei ze. Zai Manipur ge ’ngkime nai Kukime kakge kakleube petchube ze tingkum 2023 kepeikeu hezie 3 mai ge Churachandpur District Kukime kiebe bam ge Kukime mina chang changme wangherua ze peace rally bambe gene kakleube petchu de lei. ’Ngkime hangge ST status pei ra hangge lu gailakbe lam gene protest tew ze. Zai chipau lui hang ze naka Manipur ge ’ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe ze tingkum 2 chang zi gu de lei. Makum tingkum 2025 kepeikeu hezie 3 mai dezaine tingkum kum 2 chang sing gu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tettibe ’nduikeu zi 27 mai ge sa ze, Assam ge henaikum tingkum 2024 tettibe hebaikeu ge Assam Direct Recruitment Exam, ADRE gu bambe ze results makum tingkum 2025 kenakeu nâlangbe chai kakge mak lei dizaina kezingkeu railangbe chai kakge liapat ku de lei ze kacheu lei. Zaine New Delhi Nigam Bodh Ghat ge ’nzenai ’nduikeu zi 28 kam mai ge ’nggadibepeu Indiaram gu former Prime Minister Doctor Manmohan Singh je kakekambe ta hengeu benai hezai desi ibe gene tewluai gai de lei ze kacheu lei. Zaine chige Indiaram gu President Droupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankhar, Prime Minister Narendra Modi, Union Minister Rajnath Singh, Amit Shah, Jagat Prakash Nadda zaine Lok Sabha gu Speaker Om Birla ne du nâlangbe hengeu pei gai de lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze Congress Party gene kedi-kedime Presidentpeu Mallikarjun Kharge, Sonia Gandhi zaine Rahul Gandhi ne du nâlangbe hengeu benai kenui kap kai de lei ze sa lei. Zaine Ministry of Home Affairs, MHAme ne sa ze ’nggadibepeu former Prime Minister of India Doctor Manmohan Singh ze chitau ze ningtau ze bamrabe pe gu memorial ze du teleu ra hangge pe bam rehei gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine kat ge anui haimena chi gai ra hangge i lei, Indiaram ge ’ndaiki ge Prime Minister pungwangbe ruage Indiaram gu kechak rangkâng ge ’mbagiak signature bambe ze Doctor Manmohan Singh gu runne lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Cachar District ge mina hang medaime hedui kesiabe, hedui gene herarit ’ndetpatbe tew ze sakai lube gene chai di de lei ze kacheu de lei. Hedui kesiabe tew ze sakaibe gene herarit ze ’ndetpat ti lei ze kacheu lei. Bhagatpur, Kathal Road, Cachar, Assam, Silchar ge. Zai chigene mina hang medaime chai di lei ze acheu, zaine mina hang ’ngkaime du penui hangge sia di ze ’nra ze reheuki gene kateleu lei ze kacheu de lei. Zai chipau hedui peipatbe supply tewbe ze under Bhagatpur Water Project gene lei ze kacheu de lei. Mina gekieme ne chize hedui ge kesiabe herarit bambe gene ra hangge numai lei ze sa lei. Zaine Meghalaya Mawlynnong Village, East Khasi Hills District ge mina hangkatpeu ne herasi lam gene ziemmena lungtew ’nsia ze Christianme gu heraki lung gene Jai Shri Ram sa beibe ziegene pechu nim ra hangge FIR kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chize pesuitewme authoritiesme chi lu ze naka investigation lu ze la lei ze acheu, zaine investigation lube ze sam ze liapat ra hangge kuâ ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Chhattisgarh Kanker District, Bhanupratappur taige gari kedibe Scorpio nzat kaksangbe ne gari poine bike ze gi bei ze accident tewbe gene mina hangmengeume leisiname chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi chai dibe ruage mina hangchum ze mpeumi lei ze acheu zai hangna ze mpuimi lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dime ramme leine ze gari poine bike ge chuame lei ze sa lei. Zai car Scorpio gari du tew nsia mi sang ze tew nsia ni lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.